Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ԥхынгәымза 23 рзы Аԥсны жәлар иазгәарҭоит ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра асимвол Аԥсны абираҟ амш. Аԥсны даҭааит Урыстәыла атранспорт аминистр Андреи Никитин, иара даҭааит Владислав Арӡынба ихьыӡ зху жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза. Ҳабҩықәа ашьха ахы ақәиҭтәра амш аҳаҭыр азы актәи Афони Шыратәи абаталиони аԥшыхәратә гәыԥқәеи рветеранцәа ҩаԥхьа иргәаладыршәеит аоперациа шымҩаԥысуаз ахҭысқәа. Ԥхынгәымза 23 рзы Аԥсны жәлар иазгәарҭоит ихьыԥшым ҳтәыла аҭоурых аҿы шьарда дазҵазкуа ахҭыс, Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш. Ари ҳмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы аҭыԥ ҷыда аанызкыло ԥсра зқәым символуп. Ҳреспубликаҿы ари амш азы имҩаԥысит еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа. Урҭ руак аҟны аус луеит ҳкорреспондент Шьазина Ханагәыаԥҳа. Уажәы ажәа лаҳҭоит. Аҳаҭыр азы иарбан усмҩаԥгатәқәоу ҳаҳҭнықалақь аҿы еиҿкаау, ауаа рацәоума, изеиԥшроуи ргәалаҟазаара? Бзиара бымаз, Наала, хәлыбзиақәа акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ииашаҵәҟьаны абарҭ аминуҭқәа рзы ҳаҳҭнықалақь аҟны шәаҳәарыла, еикәашарыла иазгәарҭоит аԥсуа бираҟ амш. Ишыжәбо ала, аконцерт хацыркуп, аха уи аартын акрызҵазкуа ахҭыс ала, амшын аԥшаҳәа иқәсит ауаажәлари аҽыуааи аԥсуа бираҟқәа кны. Раԥхьа инеиуан атәылахьчара аминистр арратә оркестр, уи иашьҭан инеиуан аҽыуаа. Иазгәаҭатәуп ҳаамҭазтәи Аԥсны аҳәынҭқарра афлаг, абираҟ, ишырҳәо ала, иааигеит Арвелод Ҭарба, иара Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә аибашьра аветеран, Леон иорден занашьо, иара убасгьы Аԥсны жәлар рартист иоуп. Иара изы ари амш акырӡа аҵанакуеит. Уи инаҩс иубарҭан еиуеиԥшым аҭоурыхтә аамҭақәа рзы Аԥсны иахашәыршәуаз абираҟқәагьы. Аколонна хдыркәшон ахәыҷқәа, дара аԥсуа маҭәала еилаҳәан, рнапхәыҷқәа рҿы иркын абираҟқәа. Еизаз зегьы ргәалаҟазаара бзиаӡоуп. Амҩаԥгаҩцәа Алиса Шамԥҳаи Алхас Манаргьы хаҭа-хаҭала абираҟқәа ирзааҭгылон, урҭ зҵазкуаз аҭоурыхтә аамҭақәа рзеиҭарҳәон ахәаԥшцәа, зегьы еидныҳәалон. Аколонна рымҩа хацдыркит Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа аҟынтәи, дара ааӡеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟынӡа, ароуп аконцерт ахьымҩаԥысуагьы. Узызҵаалакгьы, иарбан бираҟу зегь раасҭа иԥшӡоу ҳәа, дарбан аԥсуазаалакгьы иазгәеиҭоит уи аԥсуа бираҟ шакәу. Ус иагьыҟаҵәҟьоуп. Адунеи аҿы зегь раасҭа иԥшӡоу абираҟқәа 10 ирхыԥхьаӡалоуп аԥсуа бираҟ. Зегьы, ишысҳәаз еиԥш, хыхь еидныҳәалон. Ҳара иҳалшеит ҳтәыла ауааԥсыра рыҿцәажәара, иарбан зеиӷьашьарақәоу ҳтәыла ауаа Аԥсны иазыркуа. Шәааи, ҳазыӡырҩып рықәгылара. Гәалаҟара даара ибзиоуп. Иахьатәи амш ари ныҳәа дууп ҳаԥсуаа жәлар рзы, ҳҳәынҭқарразы, ҳҳәынҭқарра афлаг шәыршәыруа иахьа абас ҳнапы иқәыргыланы абри аныҳәа ҳаԥылоит. Ари даара гәырӷьара зцу мшуп. Ҳауаажәлар абзиара иақәшәо, абри афлаг шәыршәыруа ирхагылан зқьнашықәсала агәабзиара рыманы Анцәа иҟаиҵалаат. Ҳҳәынҭқар аизҳара Анцәа иеиҭаат. Ҳажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, агәабзиара рыманы, агәамч рыманы, аманшәалара рыманы, ҳаҷкәынцәа иаҳҵәыԥсыз рыԥсы ҭынчхаан, убарҭ рыхьӡ ҳара адунеихаан иаҳхашҭӡом, рыхьӡала иахьа абра Аԥсны ҳколлективқәа иреиӷьқәоу зегьы ыҟоуп, абра ансамбль ашәаҳәареи акәашареи Уасил Царгәыш ихьӡ зху, Абаза, Кавказ, абра аԥхьа игыланы иахьа аԥсуа флаг кны аибашьра дуӡӡа зхыҵгаз Арвелод Ҭарба аҽы дақәтәаны, иахьа аԥсуа жәлар ракәӡам, адунеи иқәынхо зегьы, Кавказ иқәынхо зегьы, адыгаа роума, абазинцәа роума, ҟабардаа роума, рызегьы рзыҳәан иахьа уаагьы апраздник мҩаԥыргоит, еиҭах иахьатәи амш зегьы ҳажәлар ирыдысныҳәалоит, ҳаиҳабыра, аиҵбыра, зегьы аманшәалара рыманы, дара ишырҭаху Аԥсны, аԥсуа, иара ида аҳ дшыҟаз еиԥш, Аԥсны жәлар убас ирыҳәан Анцәа иҟаиҵаат. Иахьатәи амш ныҳәа дуӡӡоуп, афлаг анахадыргылаз амш, абри даара гәаларшәаран инхааит, гәазыгәдуран инхааит Аԥсынра азыҳәа, уаҳа еибашьра анцәа иҟамҵан, аԥсуа жәлар ирзеиӷьаҳшьоит аҭынчра, агәабзиара. Ҳаԥсуара мыӡаат, аԥсуара зегьы иныҟәырго, ҳаԥсуара зегьы бзиа ибаны, ԥсышәала ицәажәо зегьы-зегьы, иахьатәи амш, аныҳәа ду амш шәыдысныҳәалоит зегьы. Аԥсынра иазеиӷьасшьоит аԥхьа инаргыланы аҭынчра, аҭынч аамҭа. Аԥшӡара ахаара иамоу ахаан наунагӡа иагымхо. Иахьа иаҳго абри абираҟ, иахьа ҳгәырӷьаҵәа ишьҭыхны иаҳго абираҟ, абри ашьаарҵәыра илган иааҳгаз ҳабацәа, ҳашьцәа иаарыгаз абираҟ ауп. Иахьа ҭынч аамҭа ангьы ҳаманшәалаханы аиааирақәа рацәаны иаҳго абзиара усқәа рганахьала Анцәа иҳәаат. Аԥсны ажәлар зегьы ирзеиӷьасшьоит агәыцқьара, аразра, аилибакаара, аҳәоу еиқәшәара, агәабзиара аԥхьа инаргыланы, аҭынч аамҭа ԥшӡала ԥхьаҟа мҩамыш. Даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа ауаа рацәаҩӡоуп. Арахь имҩахыҵыз ирзыԥшын аиааиреи ахьыԥшымреи ирхашәыршәыруа аԥсуа бираҟ иазку аконцерт. Еизаз ауаа рхыԥхьаӡараҿ дыҟоуп Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, аԥыза-министр Владимир Делба, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лашба Ашәба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ, иара убас ҳтәылаҿы иҟоу адепутатцәеи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи. Хыхь иазгәаҳҭаз анаҩсгьы иацаҳҵар ҳалшоит аконцерттә программа акыр ишыҭбаау, еизаз ирбо, ираҳауа ргәы иақәшәоит, уи дырҵабыргуеит имеихсыӷьуа рнапеинҟьашьақәа рыла. Гәыкала асцена аҟынтәи ишәаҳәоит, икәашоит аԥсуа естрада артистцәа, арҿиаратә коллективқәа, иара убас акәашаратә ансамбльқәа. Аконцерттә программа макьаназ имҩаԥыслоит, ахҭысқәа рыҿиашьа ҳрыцклаԥшуеит. Наунагӡа Аԥсны иахашәыршәырлааит аԥсуа бираҟ. Абас иҟоуп уажәазы, Наала. Шьазина. Иҭабуп, Шьазина. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Бадра Гәынба Аԥсны атәылауаа абираҟ амш рыдиныҳәалеит. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит, 1992 шықәса аԥхынгәымза 23 рзы абираҟи агерби рышьақәырӷәӷәара ареспублика аҳәынҭқарра ашьақәгылара ихадоу етапны ишыҟалаз. Иахьа аҳәынҭқарратә бираҟ еиднакылеит Аԥсны атәылауаа зегьы. Уи иаҳгәаланаршәоит ҳажәлар рҭоурых хьӡырҳәага, ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рыхә. Агәацԥыҳәара ҳнаҭоит арҿиаратә џьабааи аԥсадгьыл аизҳазыӷьара ахьӡала аихьӡара ҿыцқәеи ҳәа азгәаҭоуп атекст аҿы. Бадра Гәынба агәрагара имоуп Аԥсны абираҟ жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа зегьы рҿы ишцәыргахо. Ареспублика ахьыԥшымра азхазҵаз атәылақәа рхыԥхьаӡарагьы шеизҳауа. Ари еицаҳзеиԥшу хықәкуп, уи анагӡара шьаҿа-шьаҿала ҳазнеиуеит ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада. Аԥсны абираҟ амш рыдиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Ҳтәыла абираҟ аҭоурых ду ацны иаауеит, аԥсуа жәлар рмилаҭтә хаҿреи аҳәынҭқарра аҿиаразы ирымоу агәазыҳәареи аанарԥшуеит. Абираҟ ҳажәлар рзы илахьынҵа ӡбаганы иҟан амилаҭ хақәиҭратә қәԥареи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи раан аӡәыкны реидгылара ирсимволуп. Лаша Ашәба атәылауаа зегьы ирзеиӷьеишьеит аҭынчра, аҿиара, аизҳара. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ автор Валери Гамгиа дыргәаладыршәеит Кәтол ақыҭан. Уи иазку анҵамҭа шәҳарбоит минуҭқәак рышьҭахь. Иахьа Ҭырқәтәылатәи Ареспублика аҟны иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра азин мчнагӡа змоу ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡба дидикылеит Ҭырқәтәыла иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәаҩ Вершинин Сергеи Васили-иԥа. Аиԥылараҟны аганқәа азааҭгылеит Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи, Ҭырқәтәылатәи Афедерациеи русуратәи реиҩызаратәи еизыҟазаашьақәа. Иара убас хырхарҭа рацәала ирылацәажәон ҳдиаспора ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҟны иҟан акультуратә хырхарҭа змоу азеиԥш проектқәа, ҳажәларқәа реизыҟазаашьақәа зырӷәӷәо агәаанагарақәеи аԥхьаҟатәи ауснагӡатәқәеи ирылацәажәеит. Иазгәаҭан Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакреи Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәарҭеи русеицура анаҩсгьы ишацҵахо. Аиԥылара даара аԥхарра аҵаны имҩаԥысит. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш аҵакы дазааҭгыло Ҭырқәтәылатәи Ареспублика аҟны иҟоу Аԥсны аҳәынҭқарра азин мчнагӡа змоу ахаҭарнак Ибрагим Аҩӡба, Урыстәылатәи Афедерациа ацҳаражәҳәаҩ Вершинин Сергеи Васили-иԥа ҳамҭас аԥсуа бираҟ зныз асахьа ҳамҭас ииҭеит. Аԥсны даҭааны дыҟоуп Урыстәыла атранспорт аминистр Андреи Никитин. Аԥсны аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаб дицны дара аҭааит Владислав Арӡынба ихьыӡ зху жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза. Ирылацәажәон аԥхьаҟатәи аусеицуразы ашьаҿақәа. Иахьазы иҟаҵоу маҷым, иубаратәы иҟоуп атранспорт аганахьала аҿиара шыҟоу ҳәа азгәеиҭеит Урыстәыла атранспорт аминистр Андреи Никитин ажурналистцәа анирцәажәоз. Асасцәа Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаирбаӷәазара аҭаара хацыркын уи аҩныҵҟа аиҿкаашьа гәаҭарала. Аԥсны аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаби Урыстәыла атранспорт аминистр Андреи Никитини еиманы атерминалқәа ирыҩнысит. Ирзеиҭаҳәан аусура аиҿкаашьа, идырбан амыругақәа. Аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаб иҳәеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿгьы аушьҭырҭатә ҭыԥқәа ргәаҭара шымҩаԥыргаз. Аушьҭырҭатә ҭыԥ Ԥсоу уажәтәи аинфраструктура гәаҳҭеит, аус зымуа ацҳагьы уахь иналаҵан, иҳәеит Амқәаб. Ажурналистцәа аниҿцәажәоз, иара иазгәеиҭеит иахьатәи аамҭазы атранспорт аҿиара ахырхарҭала Аԥсни Урыстәылеи русеицураҿы ипроект дуны ишыҟоу. На текущий момент мы уже осмотрели под реконструкцией МАП «Адлер», осмотрели текущую инфраструктуру КПП «Псоу», в том числе нефункционирующий мост. Осмотр был проведён международного аэропорта Сухум имени Владислава Григорьевича Ардзинба. Это одни из ключевых проектов, которые направлены на развитие взаимодействия между Абхазией и Россией в сфере транспорта и повышают доступность для взаимных поездок для наших граждан. Андреи Никитин иакәзар, иҳәеит Аҟәатәи ҳаирбаӷәаза уаа игәырӷьаратәы ишыҟоу, уи зхы иазырхәо ауааԥсыра есааира рхыԥхьаӡара иацлоит. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны анапхгара ирымаз агәҭакы анагӡара ахьалыршахаз краҵанакуеит. Аԥхьаҟагьы ҳусеицуразы иҟаҳҵаша рацәоуп, иҳәеит Никитин. Наши граждане и России, и Абхазии, они нуждаются в улучшении транспортного обслуживания, поэтому, наверное, самый такой важный сегодня проект — это наш погранпереход на реке Псоу. Сегодня идёт его масштабная реконструкция, и в 28-м году она идёт по плану. Она закончится в 28-м году и позволит нам кратно увеличить возможности и комфорт как для пассажиров, так и для грузового транспорта. Время прохода составит 10 минут для того транспорта, который заранее подаст свои документы. Мы также видим трёхкратный рост пассажиропотока в аэропорту Сухум, как бы, и мысли, те идеи, которые у руководства республики были, что аэропорт надо восстанавливать, они абсолютно подтвердились. Да, и, конечно, мы сегодня будем говорить о дальнейшем его развитии. У инвестора есть соответствующие планы, мы со своей стороны всячески это будем поддерживать. Ну и, безусловно, мы видим рост пассажиропотока и по железнодорожному транспорту. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба дидикылеит Урыстәыла атранспорт аминистр Андреи Никитин. Ирылацәажәеит атранспорт аҿиара аганахьала Аԥсни Урыстәылеи русеицура азҵаарақәа. Для нас очень важная встреча, рады вашему визиту. Сегодня взаимоотношения между Российской Федерацией и Республикой Абхазия развиваются очень интенсивно по всем направлениям. И, конечно же, одно из ключевых направлений — это взаимодействие в области транспорта. Если говорить о том, что сделано в этом направлении, очевидно, что достигнуты очень серьёзные успехи. Вы знаете, что и благодаря вашей поддержке, и благодаря поддержке руководства Российской Федерации, лично Владимира Владимировича Путина, с активным участием Сергея Владимировича Кириенко, решены вопросы, которые на протяжении 30 лет не решались. Это, в первую очередь, открытие воздушного сообщения между Абхазией и Российской Федерацией. Это разработка и реконструкция самого главного пропускного пункта на реке Псоу. Мы знаем, что если брать в сравнении все переходные пункты, это один из самых загруженных пунктов. Всё это создаёт определённые условия и требования для выстраивания особых условий и взаимодействия. В прошлом году было запущено железнодорожное сообщение между Сочи и Сухум, поезд «Диоскурия», который показал свою востребованность. Прибывают к нам поезда из Санкт-Петербурга, Москвы. Хотелось бы, чтобы география расширялась. Все необходимые работы для улучшения железнодорожной инфраструктуры были проведены. Также открыт закрыто при вашей поддержке, при поддержке руководства Российской Федерации, морское сообщение регулярное. Хотелось бы, чтобы динамика, которую мы задали в целом, она была выдержана, и более того, мы бы наращивали свои возможности. Спасибо, уважаемый Бадра Зурабович. Разрешите вас поздравить с Днём государственного флага Республики Абхазия. В вашем лице разрешите поздравить весь народ республики с этой знаменательной датой. Сегодня я первый раз в жизни своей оказался в республике, как бы, да, в общем, для меня это важно. И то, о чём мне мои коллеги из, так сказать, департамента погранпереходов, из Росавиации рассказывали, докладывали, я это всё увидел своими глазами. У нас абсолютно по всем нашим транспортным направлениям идёт очень хороший рост. Это касается и автомобильных перевозок, выдачи разрешений. Это касается, ну, в три раза выросла загрузка аэропорта. Вот сейчас мы с коллегами разговаривали, там уже места начинает не хватать, да. Я помню, как год назад там кто-то сомневался, дискутировал, а сейчас мы видим, что люди голосуют рублём, своим сердцем, наверное, даже правильно. Сначала сердцем, а потом уже рублём, да, то, чтобы приехать сюда, отдохнуть здесь, как бы, да, это очень хорошая тенденция. Безусловно, крайне важно, и вы об этом сказали, это погранпереход, потому что, наверное, это сегодня такая точка для людей дискомфорта, как бы, да, вот. Хотя в то же время хочу огромное спасибо коллегам-строителям сказать, они фактически в ограниченной территории ведут работу, не нарушая существующего порядка прохождения границы. Но, тем не менее, принципиально важно до 28-го года его сделать, как бы до начала сезона. И то, что я сегодня увидел, коллеги идут в графике, со своей стороны, вот, Анатолий Какаев, отвечающий за это направление в Минтрансе, как бы максимально будет стараться помогать. Безусловно, отдельная тема — железнодорожное сообщение. Здесь мы тоже по Диоскурии, у нас 11% плюс по пассажиропотоку, то есть, в общем, всё растёт, да. И этот рост, вы абсолютно верно сказали, надо поддерживать, эту динамику надо сохранять. Абсолютно уверен в том, что и пассажирский потенциал, там, ну, туристический, да, в какой-то части пассажирского, но также экономический потенциал у нас взаимодействие ещё не до конца раскрыт. И вот, так сказать, под вашим руководством, под руководством Вячеслава Владимировича мы этой работой будем обязательно заниматься. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ автор Валери Гамгиа дыргәаладыршәеит Кәтол ақыҭан. Ауснагӡатә рхы аладырхәит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Тарашь Ҳагба, акультура аминистр Даур Ақаҩба, адепутат Геннади Ҵлаиа, Тҟәарчал араион ахада Герман Каҷараа, ауаажәларра, ақыҭауаа. Уи ашьҭахь аколонна алахәылацәа рымҩа иацырҵеит Тҟәарчалҟа. Уаҟа аҳәынҭқарратә бираҟ амш азы ауснагӡатәқәа рацәаны иазԥхьагәаҭан. Урҭ дрылахәын ҳкорреспондент Алхас Ԥсардиа. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш азгәаҭара инамаданы Тҟәарчал араион ахадареи аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿыркааит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Дара хацыркын аҳәынҭқарратә бираҟ автор Валери Гамгиа иқыҭа гәакьа Кәтол ала. Раԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аибашьцәа рбаҟа аҿаԥхьа. Анаҩс еицыз зегьы ҳаамҭазтәи аҳәынҭқарратә бираҟ еиқәзыршәаз, иаԥызҵаз асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа анышә дахьамадоу аҳаҭгәын иаҭааит. Аԥсны жәлар рзы акрызҵазкуа амш 1992 шықәса ԥхынгәымза 23 аҽны иреиҳаӡоу Асовет асессиаҟны ирыдыркылаз Аԥсны абираҟ еиқәзыршәаз игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит. Дунеи убриаҟара ипатриотизм убриаҟара иӷәӷәан абри аҷкәын. Ну, ҳара ҳхәыҷқәан усҟан, аха нас иҳазҳаит, ашкол ҳалгеит, ишыжәдыруа еиԥш. Иара абри дазыҳаҵҳаҵон идунеи. Убыс иахьатәи аҿаргьы иазыҳаҵҳаҵон, Анцәа иҟаиҵа. Рпатриотизм еиҳагьы еиҳаха. Валери Гамгиа Кәтолаа ҳҵеицәа раԥхьа иургыло ҷкәыноуп, избанзар, Ақәԥара маҷны инижьыз рацәахеит. Аибашьра цон, ичмазаҩхеит, кровотечение цәырҵит. Иара сыуаажәлар иахьа-уаха аҭахара иахьаҿу, са сшәыхәыҷы ҳәа абрахь сышԥанеиуа ҳәа имҳәаӡакәа иӡаны ишыҟаиҵоз ԥсҭазаара далҵит. Абри зегьы патриотизм, ҳара иҳалоу апатриотизм, ҳабацәа ирылаз иҳаларҵаз, ҳхәыҷқәа ирылало, қәыԥшқәа рацәоуп, Аԥсны иԥшӡаӡа, икакаҷӡа иҟоуп, убри зегьы аидеологиа рхы иҭаҵаны, ҳбираҟ аума, ҳҭоурых аума, ҳАԥсны ахадара иҟаз, иҟало, Анцәа иаҳирбоит, уи иҟақәоу зегьы иҟақәаз рҭоурых рҳәо, ирдыруа, атәым ҳәынҭқарра аҟны инеиуа, абри еиҭарҳәо убыс Анцәа иҟаиҵаат. Аусмҩаԥгатә иацҵо еиҿкааз аҳәынҭқарратә бираҟ зхашәыршәыруа изхагылаз автомашьынақәа рхы дырхеит Тҟәарчал араион ашҟа. Ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал алаларҭаҟны аҿар иеиҵыхны иркыз зоура 15 метра рҟынӡа инаӡоз Аԥсны абираҟ иҽыжәыз арԥарцәа раԥхьа игыланы иеизаз ауааԥсыра, араион анапхгара, асасцәа ақалақь агәы иналалеит. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба ибаҟа аҿаԥхьа иааҭгыланы дыргәаладыршәеит. Аусмҩаԥгатә рхаладырхәит хыԥхьаӡара рацәаҩыла ақалақь ауааԥсыра, аиҳабыратә абиԥара, аҿар. Ҳҳәынҭқарра аиқәырхаразын, ҳтәыла, ҳбызшәа, ҳбираҟ ҳара ишаҳтәу иаанхаразы, зхы-зыԥсы иамеигӡаз тҟәарчалаа рыҷкәынцәа рыхьӡқәа зынҵаны игылоу абаҟа ашҟа имҩахыҵит аиҿкаара алахәылацәа зегьы. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, нас, ҳбираҟ иамшуп. Абри абираҟ амш аԥсуа жәлар зегьы ирыдсныҳәалар сҭахуп. Игәырӷьо, иччо, иааирыла есышықәса иаԥылар ада хьаа Анцәа иримҭааит. Иахьа абра шәахьрыхәаԥшуа аҿар иҟоу жәбоит. Абри зегьы рнапы иқәыргыланы иныҟәыргоит. Есышықәса иаҳа-иаҳа иацымлозар иагхаӡом. Ауаа мҩахыҵуеит, иахаҵгылоит ари ҳара ҳбираҟ шьала икәабо бираҟуп. Убри аҟынтәи ари иаҳхашҭыр ҟалаӡом. Аҿар, ҳара ҳаныҟамло ашьҭахьгьы шәнапы иқәыргыланы иныҟәшәгалароуп, ишәыдсныҳәалоит иахьатәи амш дуӡӡа. Ари шьала икәабоуп, ари рус баша аԥсуаа ирмоуӡеит, аԥсуаа иреиӷьыз аҷкәынцәа рыԥсы ахҭынҵаны иаагоуп. Абри аиааира мш Анцәа сиҳәоит, иацларада иагымхааит. Аныҳәатә гәалаҟазаара зцыз аиҿкаарақәа мҩаԥган Тҟәарчал акультуратә ҩны аҿаԥхьа. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәантәи абираҟқәа рхаргыланы арахь иааган аамҭа иаԥсаххьоу, иажәхьоу, аха иахьазын еиҭашьақәыргыланы ахаҿра бзиа зманы еиқәыршәоу амашьынақәа. Дара реилазаараҟны иҟоу дыруаӡәкуп Никита Габниа. Са исымоу амашьынақәа уажәы акопара иҟоу, Ягуар. Ну, сгәы ишаанаго ала, арахьгьы ԥыҭк хәыҷык амашьынақәа иҟоу ала, хәыҷык ауаа ргәы иаахәеит. Ари ишԥазбо, уажәы ашьаҿақәа раԥхьаӡатәиқәоу иаганахьала ирхоуп. Уи азыҳәан, сгәы ишаанаго ала, ԥхьаҟа ҳахьцо иаҳа еиӷьны, еиӷьны ҳазнеилоит, иарбанзаалак амҩаԥгара акы аныҳәақәа рышҟа ҳнеилоит. Уи азыҳәан исҳәар исҭаху, даараӡа иҭабуп, ақалақь даараӡа иԥшӡаны иаҳԥылеит, администрациа ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп даараӡа, иҳавагылоу ауаа зегьы даараӡа ҭабуп расҳәар сҭахуп. Тҟәарчалгьы расҳәар сҭахуп, даараӡа иҭабуп, егьирахь исҳәари. Ҳазҿу аус маншәалазаап, ари амш иҳамоу абираҟ амш ду, абзиара зынгьы Анцәа шәзынаишьҭаат, ҭабуп даараӡа. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш аҽны раԥхьаӡа акәны абас инарҭбааны иазгәаҭоуп Тҟәарчал ақалақь аҟны. Уи амҩаԥгара ахаҵгылара азҭаз аҿари аспорти аҳәынҭқарратә еилакы гәахәара дула ирыдкыланы ари аус иазнеит. Иахьа Аԥсны жәлар, Аԥсны иқәынхо ажәларқәа зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп. Иахьа ныҳәа дууп, шьала икәабо ныҳәоуп. Аԥсны наунагӡа абираҟ иагымзаат. Тҟәарчал ақалақь, ақалақь фырхаҵоуп. Араҵәҟьа ижәдыруеит, аҭоурых дуӡӡа амоуп. Рыԥсаҭа бзиахаат зхы ақәызҵаз зегьы. ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳаиҳабацәа. Убарҭ роуп иаҳзаазгаз иахьа абри аҩыза аныҳәа дуӡӡа. Сгәы иаанагоит, абри аҿар рзыҳәан ҿырԥшыгахоит, есааира шықәсыла рацәала наунагӡа абри аныҳәаԥш, аныҳәа ҳаԥылап ҳәа. Иара убас араҟа еиҿкаан афотосахьақәа рцәыргақәҵа, еиуеиԥшым аамҭақәа рзын Аԥсни аԥсуа ҵарауааи ауаажәларратә усзуҩцәеи, иара убас аибашьраантәи аҭыхымҭақәеи араҟа иаарԥшын. Абраҟа сара сышьҭахь игылоу афотосахьақәа ари, ара ицәыргоуп Ибрагим Чкадуа иҭыхымҭақәа, иара убасгьы Томас Ҳаиҵук иҭыхымҭақәа. Убырҭ зегьы иахьицәыраҳгаз, абри иахьатәи аныҳәа Аԥсуа ҳәынҭқарра абираҟ амш иадҳәаланы, иаҳҭаххеит ауаа идҳарбарц асахьақәа. Аныҳәатә мшы иацҵан акультуратә ҩны ахыбраҟны Тҟәарчал араион ахада иахьатәи абираҟ амш рыдиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Тҟәарчал акыр иаԥсоу асасцәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш ныҳәа, Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аҭынчреи аманшәалареи. Уважаемые ткварчальцы, дорогие гости района, сердечно поздравляю вас с общенациональным праздником, с Днём государственного флага Республики Абхазия. Флаг — это не просто символ независимости и суверенитета страны, он объединяет народ в безграничном чувстве любви и гордости за свою родину, олицетворяет чувство уважения к государственным символам и всенародный патриотизм. С ним идут в бой и побеждают. Под этим флагом мы решаем важнейшие задачи по развитию страны, укреплению его экономики, культуры и социальной сферы. Аныҳәатә мшы азгәаҭара ашҟа ааԥхьара змаз адныҳәалара ҟазҵоз азааҭгылеит Тҟәарчал араион Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаанарԥшыз афырхаҵара, иаланхоз ирбахьоу аџьабаа иааркьаҿны ишузымҳәо атәы. Акыр иаԥсоу Тҟәарчал ақалақь фырхаҵа ауааԥсыра. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш. Иахьа Аԥсни аԥсуа жәлар рзы ари акрызҵазкуа ныҳәоуп. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет анапхгаҩы Владислав Арӡынба идҵала Валери Гамгиа иаԥиҵаз ҳәынҭқарратә бираҟи агерби шьақәырӷәӷәан ԥхынгәымза 23 1994 шықәсазы. Иахьа ҳара ари аныҳәа ду азгәаҳҭоит ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал аҿы. Тҟәарчал аҭоурых аҿы иналукааша аҭыԥ ду ааннакылоит. Араҟа аибашьра ашықәсқәа раан иӡбахон ҳаԥсадгьыл алахьынҵа. 413 мшы ирылагӡаны аблокада хьанҭа шәхыжәгеит. Аха аԥышәарақәа зегьы шәыриааины аӡәык еиԥш шәеидгылеит. Иахьа Тҟәарчал есааира иԥшӡахоит, ибзиахоит. Аҿиарамҩа шәангылоуп. Шәара шәџьабаа, шәдоуҳа ӷәӷәа ҳара ҳзы иҿырԥшыгоуп. Тҟәарчал ақалақь изеиӷьаҳшьоит агәабзиареи, аизҳазыӷьареи, аманшәалареи. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Аԥсны жәлар ишәыршәыруа ирхагылазааит, адунеи зегь раҳа иԥшӡоу бираҟуп азуҳәартә иҟоуп иара, аԥшрагьы ԥшӡоуп. Абиԥара еиҵагылоу абираҟ иаԥсаны, убри абираҟ аҵаҟа аԥсҭазаара бзиа рыман, аҿиара бзиа рыман, ҵарамш рҵо, убыс Анцәа иҟаиҵаат. Тҟәарчал аџьабаа ду збахьоу ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, ҳақалақь ашьҭрахь игьежьны, ажәытә ишыҟаз еиԥш, уааԥсырала еиҵаҭәны, нхамҩала, нҵымҩала, зегь рыла Тҟәарчал аџьабаақәа зегь наӡаны убыс Анцәа иҟаиҵаат, ҽаанбзиала шәнеиаат, шәадныҳәалазаат иахьатәи амш. Аныҳәатә мш азгәаҭара еиҳа-еиҳа игәылҭәаахон, еиҿкаан Тҟәарчал араион иалҵыз ашәаҳәаҩцәеи иара убас иеиҿкаау ахәыҷтәы ансамбльқәеи злахәыз аконцерт. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны абираҟ амшныҳәа азгәарҭеит Гәдоуҭа ақалақь аҟны, уи амҩаԥысшьала Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭаҿ. Абираҟ амш азгәаҭара хацыркын традициала ишаԥу еиԥш зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ҳҵеицәа ргәаларшәарала. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа рбаҟа амҵан ишьҭаҵан ашәҭқәа. Уи рхы аладырхәит Гәдоуҭа араион ахада Асҭамыр Аргәын, ихаҭыԥуаа Валентин Ҭраԥшь, Витали Агрба, араионтә еизара адепутатцәа, аветеранцәа, ақалақьуаа. Абираҟ амш азгәаҭара иазку аусмҩаԥгатәқәа ирыццо ҳаиасит ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа агәахьы. Араҟа еиҿкаауп аконцерттә программа, аестрадатә шәаҳәаҩцәеи еиуеиԥшым акәашаратә ансамбльқәеи рҟазара аадырԥшуеит. Ажәакала, ашәаҳәареи акәашареи хеибарҭәаауан. Сгәы ҭагылом иҭамӡо аҭра, сшьамхы нарсны сбираҟ санагәӡуа. Адунеиаҿ сгәы азырҭыс, аԥсадгьыл абзиабара агьама сзыркыз. Аныҳәа азгәаҭаразы ақалақь агәахьы ицәырҵыз ауааԥсыра рхырҿқәа ирнубаалон агәалаҟазаара бзиа. Дара еидныҳәалон, иҟарҵон азеиӷьшьарақәа. Афлаг иамшуп иахьа, даара ҳазегьы ҳаигәырӷьоит, ари ҭоурых дуӡӡа змоуп. Убыс иҟалааит, ҳара ҳмилаҭ гәаҟрас иҟоу зегьы рхаргахьеит. Абарҭ абас иҟақәа аныҳәқәа ҳарԥыло, ада уаҳа хьаа Анцәа иаҳзыҟаимҵааит, ҳазегь ҳаицәыӡит хәыҷи-дуи, ҳазегь ҳаибаӡом, Анцәа иҟаиҵааит, ҽаанбзиала шәнышьҭааит. Аԥсны жәлар зегьы ишәыдысныҳәалоит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ақәҿиара дуқәа, аус маншәалара шәыцзааит есымша. Ажәлар зегьы ирыдысныҳәалоит, ҽаанбзиала Анцәа инишьҭааит, хәыҷгьы дугьы зегьы. Ари аҭоурых дуӡӡоуп. Ари иахьатәи амацара акәӡам, ажәытә, ажәытәқәа, ажәытәқәа иҟаз рысшьапқәа зегьы икамыжьӡакәа абранӡа ҳааит. Сгәы иаанагоит, иҵегь аԥхьаҟа ҳаиханы аԥсҭазаара бзиақәа ҳԥыхьашәо Анцәа иҟаиҵааит. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ари амш ҳара ҳзыҳәан даара акрызҵазкуа мшуп, избан акәзар, иахьа ҳара иҳамоуп аҭынчра, ахьыԥшымра, иахьа ҳара иҳамоуп ҳәынҭқарратә бираҟ. Ари аҭоурыхқәа иагәылганы иаарго еибашьрала, ачала, адала ҳашьцәа ҳаԥсадгьыл рхы ақәҵаны ирыхьчаз ауп. Агәыӷра сымоуп, иара убасгьы агәаанагарагьы бзиа сымоуп. Аҿар иацҵаны абри аус ишымҩаԥырго аҳәынҭқарратә бираҟ еснагь ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсынра ишахашәыршәыруа. Ҽаанбзиала шәнеиаат, иҟазаат Аԥсынра еснагь аҭынчра, иамазаат ҳҳәынҭқарра еснагь ахьыԥшымра. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба ақыҭанхамҩа аминистрра иаҵанакуа еиуеиԥшым азҵаарақәа ирызкыз аилатәара мҩаԥигеит. Ақыҭанхамҩа апроектқәа рзы ақыҭа ауаа иаларҵаз арзаҳалқәа рыхәаԥшра, рыдкылара иазкын. Хәҭа-хәҭала ирзааҭгыланы еилдыргеит, иарбан проектқәоу зыдкылара ахәҭоу. Акомиссиа алахәылацәа абжьыҭарала ирыдыркылон изыдгылатәу апроектқәа. Иахьарнахыс ҳалагоит ауаа иаарышьҭыз арзаҳалқәа рыхәаԥшра. Актәи азҵаара ҳазааҭгылоит аԥсыӡкратә индустриа аҿиара. Еиуеиԥшым арзаҳалқәа аминистерство иаднагалаз ҳадыргалоит, ҳахәаԥшуеит, ҳабжьқәагь ҳҭиуеит убарҭ арзаҳалқәа рзгьы. Иара убыс асубсидиақәа риуразы апрограмма аусмҩаԥгатә алахәхаразы арзаҳалқәа ҳрыхәаԥшуеит, аҩбатәи азҵаара. Ахԥатәи азҵаара абаҳчақәа раарыхра аҿиара ҳазааҭгылоит, иара убысгьы ҳахәаԥшуеит. Уи анаҩс, иԥсабаратәым атехнологиа арахә рырҿиареи аиҿкаареи анагӡареи рызку апрограмматә усмҩаԥгатә алахәхаразы арзаҳалқәа ҳрыхәаԥшуеит. Ахәбатәи азҵаара, атендертә документациа. Атендертә документациа ҩ-хәҭак рыла ишьақәырӷәӷәоуп. Раԥхьатәи атендер ҳахәаԥшуеит ахәшәқәа, аҵиаақәа зхәышәтәуа, аԥсабара иацхраауа ахәшәтәқәа раахәареи, иара убыс атракторқәа, абырбалқәа раахәаразы убри документациа шьақәҳарӷәӷәароуп. Ԥхынгәымза 22 рзы иазгәарҭо Ҳабҩықә ашьха ахы ақәиҭтәра амш аҳаҭыр азы, иара убри ажәылара иалахәыз иҭахаз рҩызцәа рбаҟа аҿаԥхьа еизеит ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵаразы. Актәи Афон Ешыратәи абаталиони аԥшыхәратә гәыԥқәеи рветеранцәа ҩаԥхьа иргәаладыршәеит аоперациа шымҩаԥысуаз ахҭысқәа. Инарҭбаан Ирена Багаҭелиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Афон Ешыратәи абаталиони аԥшыхәцәа актәи абригадеи ирыланы еибашьуаз еизеит Ҳабҩықә ашьха ахақәиҭтәра зхы ақәызҵоз рҩызцәа ргәаладыршәразы. Ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит ашьха аҭарцәразы аоперациа руак аҿы иҭахаз рбаҟа аҿаԥхьа. Агәыԥ Горец иалаз 29-ҩык ҳаибашьцәа усҟан аверталиот иҭарблит. Усҟантәи ахҭысқәа ргәаладыршәоит иахьа аветеранцәа. Ақырҭцәа рпозициа ҵҟьаны абра ҳанааи, абра метров 50, 60, абра ҳанааи, вертолиот абра иԥыххаа, уажә ҳахгылаҵәҟьоу авертолиот абра икажьын. Абра аҷкәынцәа авертолиот иҭыҵқәаз, нас, видимо, авертолиот анԥыржәа ақырҭцәа, иҭыҵқәаз 5 метрак, 10 метрак аҟынӡа иҳәзаны инеиз, рызегьы рыԥсқәа абра икажьын, ахәаҷа-маҷа рцәа, ажьы почти ирфахьан, ахәақәа иркны абра ҳархагылан. Ҳабҩықә аҵыхәтәанынӡа аҭарцәра адҵа рнапы ианырҵеит Афон Ешыратәи абаталион. Урҭ ирыцлеит аԥшыхәцәа актәи абригада агәыԥ. Ԥхынгәы 22 аҽны, 33 шықәса раԥхьа ашацкыраз шьапыла ашьха шьапаҿынтә ахалара иалагеит. Аҩбатәи арота иалахәыз ԥшьҩык амина иахыԥжәеит. Ашьха ақәцәан аибашьра аҽарӷәӷәеит, аха дара ирылшеит аҳаракыра агара. Абаталион командирс даман Фазлы Биҭарба, Қамс ҳәа изышьҭаз. Иара ахәра аниоу ашьҭахь абаталион акомандир инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟарҵеит Рауль Смыр. Ԥшьымш абра ахәы кны иҳаман, иҳажәлеит знык акәым, ҩынтә акәымкәа, ажәылара ҟарҵеит ақырҭцәа. Дара баталион рыман, абри Белый орёл ҳәа хвалённый, убарҭ иҳажәылт, урҭ, ну, рҭыԥ иқәҳҵеит, знык, ҩынтә, хынтәгьы абас ажәыларақәа ыҟан, аха аҷкәынцәа аӡәгьы деиҭамӡит, гәышԥыла ахы иаҿагылан. Ус иасҳәеит Қьылба, абри аҷкәынцәа ишьу лыбаагаратәы аҷкәынцәа ҳзаашәышьҭ, ахәы ҳара аӡәгьы иаҳҭаӡом, ҳаԥсы ҳанха абра ҳаҟоуп, шьаҿакгьы шьҭахьҟа ацара аӡәгьы игәы иҭаӡам, абас иасҳәеит. Аиеи, иҳәеит, Мирод Ԥачалиа аԥсаҭа бзиа аҷкәынцәа иман дыхәнеит, аԥсцәа лыбааргеит. Ԥхынгәы 22 инаркны 25 рҟынӡа аибашьцәа аҳаракыра аанкыларазы аоперациа нарыгӡон. Аӷа ибаталионқәа Белый орёли Скорпиони иааиԥмырҟьаӡакәа артиллериатә хысрақәа мҩаԥыргон. Ҩымш ҳаибашьцәа фатәыда иаанхеит, ӡыдагьы иаанхон, машәыр шықәс аҵеџь ахьыҟаз рымбазҭгьы. Аӡы анҳау, афатә сгәалашәода ҳәа еиҭарҳәоит иахьа ҳаибашьцәа. На второй день группа «Скорпион», они оттуда прислали. Я правильно говорю? Да, да. Я здесь их на грузинском языке обманывал. Вот позиция, я даже не знаю. И они пришли к нам, я с ними на грузинском разговаривал. И когда они увидели, что это мы, начали убегать. Мы обстреляли их хорошо. И потом вот, ну, Алекс не даст обмануть, мы пошли в разведку. Да. Вместе. И восемь человек тогда их убили. Среди них был племянник Сусу Ахалая. И вот мы его поменяли на 11 человек наших, которые на нижней зоне погибли. Ҳабиук ахақәиҭтәра ҵак ду аман. Ари аҳаракыра ҭамырцәыкәа Камани Шьроми рҿы аҽышьақәырӷәӷәара алшомызт. Урҭ агәаҩара иҭашәон, хыхьынтә аӷа дрылахысуан. Вопрос встал, что надо брать Ахбюк, потому что здесь сидели грузины, на Пианде сидели грузины, а наши вклинились, Шрому взяли, Каман взяли, а высоты остались за грузинами. Именно так. И тут вопрос стал взять этот Ахбюк. Ахбюк, когда вопрос стал брать, как раз многие батальоны отказались. Это было предложено не только нам. Мы вообще с первой бригады были, а это была здесь вторая бригада, это было вообще под ними. Гору нам пришлось брать, потому что люди отказались, мы поднялись совместно, взяли эту сопку. 4 дня мы здесь сидели. Абаталионқәа рацәаны ихәнеит. Ара аԥшьбатәи абаталион Гиви Смыр напхгара зиҭоз ыҟан, ара осетинцәа рбаталион ыҟан, уи аамышьҭахь даҽа баталионгьы ихәнеит. Абри нас илҵшәада абас илыбааит. Абри ахаҭарцәра иҟалеит ииуль 22 рзы. Ешыра Афонтәи актәи абаталион, актәи абригада и разведгруппа, вот я говорил до этого, бригады под командованием Ромы Авидзба. После этого 25 июля ҳара ҳарԥсахит баталион «Горец», Вианор Ашба, Аԥсны афырхаҵа ианашьоуп. Убри ибаталион абра ҳарԥсахит. Убарҭ ҳарԥсахуеит ҳәа ианыхәна, 20-ҟа, 30-ҟа минуҭ иҵоу сыздыруам, Вианор дырхәит. Аԥшыхәратә гәыԥ арӷәӷәаразы ирыцын иара убас Муеид Шоровеи Заур Шенкавеи напхгара зырҭоз Ҟабардаа ргәыԥгьы. Еизаз аҩызцәа иргәаладыршәоит урҭ ргәыԥ шҟьалаз, аха Роман Аҩӡба дара дрышьҭалан иԥшааит. Иахьа еизаз аибашьцәа ражәақәа рыла ирацәоуп Ҳабиук аҭарцәра акәша-мыкәша адезинформациа. Вот здесь ещё был момент, после того, что абри ҳа ҳанырԥсаха аамышьҭахь, абра, нас, ажурналистцәа аурысцәа ихәнеит, абра афильм ҭырхит. Фильм иахьӡуп «Земля, которая никому не нужна». Там некоторые дают интервью, заняли Ахбюк, ждём дальнейших задач и тому подобное. Они пришли на освобождённую территорию нами. Вы понимаете? О нашем батальоне, о нашей разведгруппе бригады никто слова не говорит. Вот это всё неправильно. Вот о чём хочу сказать. Дрыззегьы џьабаа рбеит. Иҭахаз зегьы ҳашьцәа роуп, ҳашьцәа. Абра Ешбагьы ҳа ҳауп раԥхьа после ранения абнаҿы ухо 3 часа ночи Кварчели Гәарами сареи даҳԥшаан, иԥсы ихәшәон, ишьапы афҩагара иаҿын, дыхәнаагеит. Жәаҩык неит иара иҿы, ҳа ҳауп урҭ зкьаҳа. Уара убри ԥхашьароуп, шәаҟәыҵ, абри ауаа аӡәы иҟаиҵаз, уара иҟоуҵаз шәуцәажәо, аԥарала медальқәа ҟашәҵо, ауаа. Нас ҽакы исҳәар исҭаху, иахьа авоиакацәа вообще авторитет леит. Амҩа уанызаргьы, аинспектор уааникылар, молодёжь, удостоверение дурбар, вот это тебе что-нибудь говорит ҳәа иасҳәон уаҩԥсы, нет ҳәа сеиҳәоит. Нас уи узлеиламго. Абарҭ рызегьы иахьа уира са сахьахәаԥшуа ҳазнеиуа, кто вас просил воевать ҳәа, убригьы ҳарҳәо ҳаҟынӡа ҳнеиуан. Аибашьцәа инарываргаланы афырхаҵара аадырԥшуан амедеҳәшьцәа. Урҭ иреиуан Иулиа Багаҭелиаԥҳа, Шьазина Џьапуаԥҳа, Ламара Чамагәуаԥҳа, Зинаида Ақьҩԥҳа, Оксана Аҩӡԥҳа уҳәа убас егьырҭгьы. Амца аҵаҟаҵәҟьа ахәцәа рыԥсҭазаара еиқәдырхон. Амедеҳәшьа Раиса Кәырқьба дҭахеит лгәышԥы иалалаз аԥҽыхақәа ирыхҟьаны. Деиқәызкыз иргәаладыршәоит аҵыхәтәантәи лажәақәа. Аибашьцәа лыхәра аус адуланы иҿарҳәарц ианлыдгыла, лара илҳәеит аҳәса раҳаҭыр иасимволхаз ажәақәа. Ахацәа рнапқәа сыԥсы анҭаз искьымсӡацызт, уажәгьы санԥсуа аамҭазгьы шәсыламкьысын ҳәа. Илыхҵан Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Аиааира ахә цәгьан. Иааидкыланы Ҳабиук ахақәиҭтәраан иҭахеит 32-ҩык иреиӷьыз ҳҵеицәа. Ҳара иаҳуалуп арҭ ахҭысқәа зегьы ргәалашәара, аиаша адырра, Аԥсны ахақәиҭра зхы ақәызҵаз рыхьӡқәа ҳаҭыр ақәҵара. Убри ауп ҵакыс иамоу Афон Ешыратәи абаталиони аԥшыхәцәа актәи абригадеи иахьатәи реизара. Ирина Багаҭлиаԥҳа, Инал Лашәриа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа аҳабла Замостианка раԥхьатәи аинклиузивтә ԥшаҳәа ҭыԥ аадыртит. Иара еиҿкаауп ҳаамҭа иақәшәо. Аартра иалахәын Гәдоуҭа араион ахада Асҭамыр Аргәын, аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа, адгылара аазҭаз, иара убас зылшара ақәыԥқәоу ахәыҷқәа, урҭ ранацәа. Иҷыдоу ақәиарҭақәа, ақәныҟәарҭақәа, ахахәара зцәыуадаҩу рҽеиҭакырҭа, рҽыкәабарҭа, ақәиарҭа ӡсага, ажәакала, ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа иаарту амшын ҭаларҭа ҭыԥ еиқәыршәоуп иахәҭоу зегь рыла. Иара еиҳаракгьы иззырхо ахахәара зцәыуадаҩу, зылшара қәыԥқәоу ауааԥсыра, зынага-аагара мариам роуп. Аха уи иаанагаӡом урҭ рыда ари аҭыԥ егьырҭ аҭаар ҟалаӡом ҳәа. Ари крызҵазкуа проектуп, зылшара қәыԥқәоу ауааԥсыра рыԥсҭазаара маҷк иадамхаргьы армариара, арманшәаларазы, лҳәоит Аԥсны аинклиузивтә туризм ассоциациа анапхгаҩы Руслана Гергедааԥҳа. Уажәшьҭарнахыс ари амшын ҭаларҭа аҭааҩцәа ирымоуп аҭагылазаашьа ԥынгылада амшын аҭалара, уимоу, амра ашәахәа хаақәа рықәыԥхо аҳауа цқьа афара амшын аҟәараҿы. Аҭыԥ аартуп Замостианка аҳаблаҟны, уи алхра машәыршақә иҟамлеит, иара 2019 шықәса раахыс Гәдоуҭа араион ахадара аӡбамҭала зылшара қәыԥқәоу ауааԥсыра ирыҭан. Ижәдыруеит, усгьы аҭыԥ хҭацәу маҷуп. Аха абри аҭыԥ, абри азыҳәан, Гәдоуҭа араион, Замостианка округ ҳәа иҟоуп, абри лымкаала убри азыҳәан иалхны ирыман уажәраанӡа азыҳәан иахьа абри абра иҟалеит. Гәдоуҭа араион адепутатны сыҟоуп, аха Замостианка округ депутатны сыҟоуп. Сара сокруг аҿы абри ахьыҟалаз даара гәахәарасны исымоуп, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп араион ахадара, ара аҩызцәагьы ыҟоуп, Гагәлиа, аишьцәа, адепутат парламент Алхас Қагба, аҩыза аус бзиа иахьа Гәдоуҭа араион Замостианка аҳаблаҿы иҟалеит. Фымз раԥхьа ари аҭыԥ ҭацәын, аӡы, алашара, акоммуникациақәа уҳәа иахәҭаз зегь рыла еиҿкаауп иахьа. Иахьатәи аамҭазы астандартқәа ирықәшәоит. Ари апроект нагӡоуп Аԥсны аинклиузивтә туризм ассоциациа апрограмма «Доступная страна души» аҳәаақәа ирҭагӡаны, афинанстә цхыраара ҟанаҵеит Урыстәыла ахада игрантқәа рфонд. Иара убас иҳәатәуп, амшын ҭаларҭа ҷыда аартра адгылара шарҭаз Гәдоуҭа араион ахадара, арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы адепутатцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа анаплакыҩцәа. Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаҩ Џьан Ашьхаруа иакәзар, зыӡбахә ҳамоу аҭыԥ иҷыдоу амыругақәа ҳамҭас иаиҭеит. Ҳара ҳџьынџьуаҩ Ҭырқәтәылантә иааз Џьан Ашьхаруа, ари Истамбыл ацентр аҿы, ареабилитациа ацентр аҿы аус иуеит, еиҳабыс дыҟоуп, ахәыҷқәа хәыҷык агәымбзиара змоу аус рыдилоит. Даара ирацәаны Аԥсны дацхраахьеит, даахьеит, ирацәаны иааишьҭхьеит амыругақәа, ауаа ирыхәаша, атеннистә столқәа, аинтернатқәа ҳара ҳацны абри Аԥсны иҟоу ашколқәа иаҳшахьеит. Џьан даара аԥсуара илоуп, даара Аԥсны азыҳәан игәы блуеит, иашьцәа Ашьхаруа ибар иҭахуп есымшагьы, дызҿлымҳауп. Aslında yani aile Ҳаҭыр зқәу еизаз сеиҳабацәа, сашьцәа, шәбара даара агәахәа ду алсхит. Ара нас исыцу ҳара ҳажәла Ашьхаруа ахаҭарнакцәа, сеиҳабы Римма Ҷаҷаԥҳа Ашьхаруаԥҳагьы дыҟан, лара ус ажәа сылҭеит, убри ҳажәла ахьӡала сықәгыларц. Шәбара сеигәырӷьеит, сара 27 шықәса ҵуеит Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра аҟны ҷыдара злоу ахәыҷқәа аус рыдызулоижьҭеи. Иара убас абри апаралимпик аилазаара анапхгара аҟны Ҭырқәтәыла аус зуеит. Убри аҟынтә исымоу аԥышәа хәҷы шәыцеиҩысшарц, исымоу алшара хәҷы абра Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа ишәыцеиҩысшарц ианакәызаалак сазхиоуп. Раԥхьатәи Ҭырқәтәылантә абрахь Аԥсныҟа сааира 2013 шықәсазы акәын. Убри ашықәс инаркны сара сгәы азыблоит абра Аԥсны аҳәынҭқарра. Абра ишәсырбар сҭахуп сара сыԥсадгьыл атәылауаҩ ишәҟәы, сара Аԥсны сатәылауаҩуп, убри аҟынтә иуалны исыԥхьаӡоит исымоу алшара абра Аԥсны азыҳәан иҟасҵарц. 21 цәыббра Ҭырқәтәыла имҩаԥысраны иҟоуп, иалагартә иҟоуп, абри нас ҷыдара злоу ахәыҷқәа рхы ахаладырхәо еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Уажәнатә ааԥхьара шәзыҟасҵарц сҭахуп, уа ҳара адкылара аганахьала зегьы еиқәҳаршәоит. Зылшара қәыԥқәоу ахәыҷқәа ирыман аҭагылазаашьа амшын ҭаларҭа ҷыда ахәаԥшра. Ргәы шьҭызхыз даҽа ҳамҭакгьы рзыҟаҵан, хаҭала дара рзы икәашеит ахәыҷтәы ансамбль «Адац», иара убас инагӡан ашәа. Аҳауа цқьала иҭәуп, иҭәуп сара сгәы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Марџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ахәаша, ԥхынгәымза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанаклоит, уахынла ақәа леира алшоит, ҽынла ишоурахоит. Ҽынла 27, 32, уахынла 18, 23 градус, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.